Bi mni lač jăk kơ Aê Diê tlâo čô yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist drei. Amen. Bi mni lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê drei, phung dôk dlăng ktuê hmư̆ video anei. Amen. Akŏ klei drei hriăm hruê anei, klei bi kah mbha kyua klei amâo thâo kral anăn Aê Diê. Kyuanăn yơh phung drei čiăng hriăm bi klă hruê anei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Ađam, H'Êwơ, hlŏng truh ti ênuk êa lip, hlăm ênuk Nôê, drei ăt dôk knŏng sa klei blŭ, dơ̆ng mơ̆ng čô anak Nôê, hlŏng truh ti ênuk Nimrôt, diñu bŏ lar êngŭm ti lăn ala anei, snăn yơh diñu mkra sa boh êñan Babel hŏng klei mgao diñu ngă, leh anăn čiăng kơ klei dưi kiă kriê. Snăn Aê Diê ƀuh kơ klei diñu ngă anăn amâo djŏ ôh, Aê Diê brei grăm đah leh anăn bi mbha klei blŭ mdê mdê. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh diñu bi kbra đuĕ mdê mdê, hiu dôk kluôm tar ƀar lăn ala anei. Mâo anôk lăn kdriêk dôk bi mdê mdê mơ̆ng klei amâo thâo kral anăn Aê Diê anăn, amâo mâo klei đăo, ngă bŏ hŏng klei amâo uêñ, mgao, lŏ bi mmiă mplah anôk dôk, bi mblah ngă, bi koh mdjiê hdơ̆ng găp, ya ngă mâo hĕ klei anăn? Kyua amâo thâo lŏ bi kral aduôn aê, amâo thâo lŏ bi kral găp djuê, amâo thâo lŏ kral hlei anăn pô hrih mjing pô, knŏng kral mă Aê Diê, hlei anăn Aê Diê, amâo thâo kral ôh. Kyuanăn gơ̆ amâo mâo klei đăo ôh, kyuanăn yơh yang jhat anei êlưih diñu ngă kơ anak mnuih drei, brei ngă kơ klei soh. Hlăk ênuk anăn anak mnuih drei ka thâo kral pia boh blŭ hŏng hră mơar ôh. Dơ̆ng mơ̆ng Ađam H'Êwơ kăn jhŏng êmuh lei mơh anăn Aê Diê, knŏng thâo mă Aê Diê yơh hlŏng truh ti ênuk Nôê, hlŏng truh ti ênuk Abraham ăt msĕ mơh, leh anăn ka mâo boh hră ôh. Hlăk ênuk êdei kơ Abraham, ênuk čĕ ñu Yôsep, mphŭn dơ̆ng mâo boh hră, ƀiădah bi hmô hŏng rup gơ̆. Phung Israel anei yơh ngă kim tự tháp anăn hlăm čar Êjip. Êdei tinăn hlăm ênuk Môis mâo boh hră hŏng klei blŭ msĕ si phung drei ăt dôk yua ară anei hĭn. Hlăm krĭng ƀuôn sang čư̆ Sinai anăn yơh mâo boh hră êlâo hĭn. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh lŏ bi lar boh hră kơ grăp djuê ana, kơ grăp boh čar mdê mdê, leh anăn kơ grăp djuê mnuih mdê mdê, lŏ bi kplêč mă đa đa msĕ si boh hră Trung Đông, boh hră châu Á, boh hră châu Âu, lu mdê đa đa. Amen. Mơ̆ng Môis anei yơh čih hưn anăn Aê Diê kơ phung drei thâo ară anei hlăm hră Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 3 êlan 8. Boh blŭ pia anăn Aê Diê jing Yêhôwa. Tinei yơh arăng dê thâo kral Yêhôwa yơh jing Aê Diê. Hlŏng kơ jih hdruôm hră Mguôp Hđăp 39 hdruôm hưn anăn Aê Diê jing Yêhôwa. Hlăm hră Klei Mguôp Mrâo 27 hdruôm arăng lŏ thâo anăn Aê Diê jing Khua Yang drei Yêsu Krist. Ară anei hlăm hdruôm hră Mguôp Mrâo lŏ brei phung drei thâo klă mngač hĭn Aê Diê Mngăt Myang jing Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Yôhan kdrêč 14, dơ̆ng êlan 15 truh êlan 17 čih: Ñu ƀuăn brei Yang Mngăt hlăm drei. Yôhan kdrêč 20 êlan 22: Ñu ƀhur êwa ñu, digơ̆ mă tŭ Mngăt Myang. Lu anôk lŏ čih mkăn brei phung drei thâo hlăm hră Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 1 êlan 27. Ñu lač brei tinei ka mâo anăn Yêsu ôh, leh anăn ka mâo anăn Yang Mngăt Jăk leh mơh, kyuadah ka djŏ ênuk bi mdah mdê mdê, hlăk anăn arăng thâo mă knŏng hjăn Yêhôwa yơh. Bi kơ drei hruê anei, djăp leh yơh thâo kral anăn Aê Diê tlâo čô yang jing sa, ăt dôk mơh drei ka kral hlei anăn. Kjuh Mngăt Myang Aê Diê drei ka kral anăn, ăt drei kăn thâo duah pia leh mơh, leh anăn ka lŏ mâo mơh mnuih lŏ êmuh kơ Aê Diê hlei anăn mngăt ih kjuh čô anăn, kyuanăn kơ grăp hruê sa čô mă bruă leh anăn hlŏng kiă kriê mơh ñu dê, dơ̆ng mơ̆ng hruê sa hlŏng truh ti hruê kjuh sa čô sơăi ngă bruă wăt kiă kriê anăn. Sa, yang mngăt tal sa anăn ñu jing yang mngăt mngač, klei mngač. Tal dua, yang mngăt tal dua jing yang mngăt ƀăng huŏng adiê, mâo tlam leh anăn mguah. Tlâo, yang mngăt tal tlâo jing anăn gơ̆ yang mngăt lăn, brei čăt rơ̆k ktơ̆k kyâo mtâo. Pă, yang mngăt tal pă, yang mngăt lu boh mngač, bruă ñu mkra, yang hruê mtŭ mlan, thŭn yan ênuk. Êma, yang mngăt tal êma jing yang mngăt hdĭp hlăm kơ phung čĭm čap leh anăn kơ mnơ̆ng hdĭp hlăm êa jih jang wăt hŏng phung kahan. Năm, yang mngăt tal năm jing yang mngăt hdĭp kơ mnơ̆ng hdĭp êbeh êban ti rŏng lăn, djăp mta mnơ̆ng dliê leh anăn djăp mta mnơ̆ng rông. Leh anăn lŏ mjing mnuih drei tui si rup diñu pô, brei klei dưi kiă kriê kơ jih jang mnơ̆ng hrih leh, leh anăn brei mâo mngăt kơ digơ̆. Kjuh, yang mngăt tal kjuh jing yang mngăt doh jăk, brei mdei sơăi jih jang, bi mtlaih, bi êngiê, bi doh mnuih, bi hlao mnuih ruă duam. Anei yơh drei thâo kơ digơ̆ ngă bruă mdê mdê kơ grăp hruê, sa čô sa čô sơăi, dơ̆ng mơ̆ng hruê sa hlŏng truh ti hruê kjuh, kiă kriê, êđăp ênang, bi doh kơ grăp čô đăo. Bi phung drei, truh ti hruê anei ăt ka săng mơh kơ klei anei ai. Aduôn aê, anak Đêga anei amâo thâo lŏ kral anăn Aê Diê ôh, anăn gơ̆ amâo mâo klei đăo ôh, lŏ hiu đăo mă kơ yang liê gơ̆, hiu duah đăo mă kơ yang pliă plia mdhư̆ mdhưr, đăo kơ yang čư̆, kơ yang êa, kơ yang pĭn êa ala ƀuôn. Tơl kơ jih jang yang mlei mơ̆ng, yang mbhă myun, yang mlei klăm, bi kơ phung mkăn, bi nao mă bruă kơ yang jhat yơh, đa jing jâo, đa pa giê, đa riu yang, đa khua pĭn êa, đa khua phat kđi, đa jing mnuih mtao ksơ̆k, đa đa djă drao gun, đa djă drao aê jung, lu klei mkăn đa đa. Bi ngă yang čuh ŭn mnŭ êmô kbao, đa bi phat mdrao lu klei mkăn đa đa. Ya ngă klei anei lĕ, kbiă hriê mơ̆ng klei amâo thâo kral anăn Aê Diê anăn yơh, ñu jing snăn ka lač ôh, kral hĕ anăn Aê Diê, hlŏng wơr hĕ wăt kơ pô hrih mjing jih mơh, hlŏng kăn lŏ čiăng đăo kơ Aê Diê lei mơh. Tinei boh blŭ lŏ mblang wĭt drei pia aê, jing pô mâo klei dưi kơ jih jang klei dưi, klei myang hĕ, klei ktang hĕ, klei kiă kriê hĕ, mil čhil mơ̆ng ñu yơh. Amâo lŏ mâo pô êgao kơ ñu dơ̆ng ôh, knŏng hjăn ñu yơh. Anăn yơh drei iêu hŏng klei mpŭ lač Aê Diê. Bi klei lŏ mguôp adiê, wăt ti dlông jih adiê ăt knŏng hjăn ñu mơh. Anăn yơh drei iêu Aê Diê, bi anăn klă kơ ñu lĕ jing Yêhôwa, snăn gơ̆ mngač yơh ka. Hlei pô čiăng lŏ bi mgăl, mgăl yơh pô. Kyuanăn arăng yăl dliê kơ asâo nao êmuh anăn ñu kơ Aê Diê. Hlei anăn kâo, Ơ Aê? Aê Diê lŏ wĭt lač, êdam bhu, snăn wĭt truh ti krah êlan, wơr bĭt mtam yơh anăn ñu. Lŏ wĭt êmuh sa bliư̆, dua bliư̆, truh tal tlâo, Aê Diê lŏ wĭt lač, asâo hloh kbiă mơ̆ng drah ƀơ̆ng eh krô, hơhơh tlao hơ̆k yơh, mâo anăn kơ pô, asâo anăn. Kyuanăn ka drei lŏ lač ôh, săng êlam kơ klei đăo anei, knŏng lŏ bi klă boh blŭ pia anăn Êđê Ga anei phung drei ăt kăn lŏ săng lei mơh, mâo pô hlŏng bi êmut hĕ mơh tơ hmư̆ anăn anei. Bi tinei, kâo lŏ bi msăng, anak Êđê Ga, Êđê hŏng Ga anei jing anăn dua ung mô̆ gơ̆. Êđê anei lĕ jing anăn êkei, bi H'Ga anei lĕ jing anăn mniê. Anei yơh anăn phŭn kơ djuê ana drei anei. Hlăm anăn lĕ phung drei lŏ pia hlăm djăp krĭng alŭ anôk dôk mdê mdê, tinei drei pia blŭ lač, phung anak kpă, phung krĭng dham, phung krung, phung bih, phung ktŭl, phung ƀlô, phung mdhur. Êđê hŏng H'Ga anei kkiêng mâo kjuh čô anak êkei, Kpă, Dham, Y-Krung, Y-Bih, Ktŭl, Y-Ƀlô, Mdhur. Bi diñu mă mô̆ năng ai phung mơ̆ng anôk mkăn êlâo dih hlăm Indonesia amâodah Malaysia, tơ truh tinei đa lŏ mă mô̆ găp djuê hlăm anei, mniê Čam, mniê Mnông, mniê Kho, mniê Jrai. Bi djuê lĕ hlăm phung kjuh čô anei yơh lŏ bi mbha djuê kơ phung anak diñu. Kyua anăn drei pia blŭ, kâo amâo dưi yap jih ôh hŏ phung anak Y-Niê anei lĕ hlei ama ñu, thâo anak Kpă wĕ, thâo anak Dham wĕ, tinei yơh dleh kơ drei lŏ mblang. Kyua anăn drei lač anak H'Ban, anak Mlô, lu ăt dôk đa đa djuê kbiă hriê mơ̆ng ama diñu hlăm phung kjuh čô anei yơh, amâo lŏ mâo mơ̆ng mkăn ôh. Anăn aê diñu lĕ jing Êđê anei yơh. Kyua anăn yơh arăng lač djuê ana Êđê, dân tộc Êđê, kơ djuê ana drei. Hlăk anăn arăng yap djuê lĕ mơ̆ng êkei sơăi, amâo djŏ mơ̆ng mniê ôh. Bi lŏ mâo klei yap djuê tĭng kơ mniê anei lĕ drei tui kơ phung Čam anei, pap mñai kơ phung drei lu mnuih amâo săng ôh lač mâo leh mơ̆ng đưm amâo djŏ ôh. Snăn gơ̆ ăt dôk, kâo amâo dưi mblang lu kơ diih ôh, amâo dưi djăp mmông kơ phung drei ôh. Huĭ lu đei mblang tăp bi lhiăr boh blŭ, bi kuăk kơ pô mkăn. Kyua anăn yơh kâo ƀuah phung anak Êđê drei dôk hlăm tar ƀar lăn ala anei, wăt phung amâo mâo klei đăo, wăt phung leh mâo klei đăo ăt msĕ mơh. Hlăm jih jang klei mkŏ mjing mơ̆ng phŭn dô hlŏng truh ti hruê anei, knŏng hŏng klei bi nač ăl mă hdơ̆ng pô, bi mưč mă hdơ̆ng pô, bi kčŭt mčeh, bi čĭk, bi mčăm, bi mdjiê mă hdơ̆ng pô, bi mmiă klei thâo, bi mmiă ngă khua, bi mmiă klei myang Aê Diê. Amâo thâo bi mpŭ hdơ̆ng găp, amâo thâo bi khăp hdơ̆ng găp, bi kah mbha djuê ana, mlô hŏng niê, ƀuôn anei hŏng ƀuôn dih, phung mdrŏng hŏng phung ƀun, phung mluk mgu hŏng phung thâo hră mơar. Phung êdam êra bi hiu êbat ƀuôn anei hŏng ƀuôn dih, bi mčĭk bi mčăm, amâo thâo lŏ kral pô, amâo thâo lŏ kral arăng, amâo thâo lŏ kral găp djuê ênuê êpul, mdjiê dưn, koh dưn anak Đêga drei anei. Kyua hưp kơ gă tai, hưp kơ phai êmông kbao sah mdrŏng. Kyua ya ngă mâo hĕ klei anei lĕ? Kyua phung diñu amâo thâo kral anăn Aê Diê. Tơdah wăt diñu nao đăo dưn mơh, ăt diñu ka thâo kral sĭt ôh anăn Aê Diê. Msĕ si diñu amâo lŏ kral anăn aê mphŭn kơ diñu Êđê hŏng Ga anăn, Dham hŏng Kpă, Mlô hŏng Niê. Anăn dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh kbiă hriê kơ diñu hlŏng truh ti hruê anei. Phung đăo drei ăt kăn lŏ săng leh mơh klei anei, lŏ lač kơ kâo tà giáo mơh, amâo djŏ hŏng Kinh Thánh ôh, amâo djŏ hŏng klei Aê Diê blŭ ôh, duah pia mă gơ̆ tŭ kơ leh. Êlâo hĭn, jih jang anak mnuih drei kbiă hriê mơ̆ng Ađam H'Êwơ jing aê phŭn kơ drei. Diñu êlar ngŭm ti lăn ala anei, amâo lŏ mâo klei đăo kơ Aê Diê Yêhôwa ôh. Knŏng hjăn kpur gŏ Y-Nôê đăo mă kơ Aê Diê snăn. Aê Diê hưn kơ ñu brei ngă kŭmpăn, ñu gưt ngă kŭmpăn anăn bi mtlaih ñu. Bi kơ phung mkăn djiê jih kbiă mơ̆ng diñu amâo gưt anăn. Ya ngă? Aê Diê amâo ưi kơ diñu kyua kbiă mơ̆ng klei diñu amâo gưt kơ klei Aê Diê mtă kơ Y-Nôê lač brei kơ diñu. Dơ̆ng mơ̆ng tlâo čô anak Y-Nôê anăn yơh Sem, Čam, Japhet, kbiă hriê lar ti lăn ala anei. Anak Sem phung châu Âu, anak Japhet phung châu Á, anak Čam phung Trung Đông, Đông Nam Á, nem rôk kiă kriê jih jang ngă ñan Babel bi klŭk mbha klei blŭ mdê mdê, mơ̆ng anăn yơh kbra klei blŭ kluôm lăn ala anei, hlŏng truh ti hruê anei. Mơ̆ng Ađam truh ti Nôê, mơ̆ng Nôê truh ti Čam, mơ̆ng Čam truh kơ Kanaan. Klei Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 10, kơ mlan 6 truh kơ mlan 20. Diih dlăng, tinăn diih ƀuh klă brei klei săng kơ diih đru mbĭt hŏng kâo. Mơ̆ng čô anak Čam, čô čĕ rĭng rĕ rĭng rai, tơl amâo dưi lŏ yap ôh, hlŏng truh ti Êđê, ară anei hin wăt drei jhŏng ktang dưn, ƀiădah rai jih kyua klei tăm pah mơ̆ng Y-Nôê, ktuê djuê ana gha hruĕ truh kơ drei ară anei. Amen. Bi ƀuôn prŏng mdơ̆ng ƀuôn Babel, mdơ̆ng sang dlông êbeh kơ 100 tơ̆ng tơ drei pia ênuk anei, čiăng sô̆ adiê ti dlông. Nimrôt pô jhŏng ktang mgap mnah koh mblah ngă mdơ̆ng ƀuôn Niniwê ênuk Yônas, ƀuôn Sôdôm Gômôrơ ênuk Abraham, jih jang bruă mkŏ mjing rai jih amâo mâo klei tŭ jing ôh hơăi. Phung anak ayŏng ñu bi mmiă, bi mplah mă, mă jih djăp mta mnơ̆ng, knhal tuč ăt kngan hliê kkiê mang mơh pô. Ăt dôk ti gŭ klei dưi kơ arăng nanao ruôp, arăng mtuč msĕ si Êsâo nao êmuh anăn kơ Aê Diê ti knhal tuč, arăng mưč mơh pô, ăt dôk djă nao knuih ngă jhŏng ktang nao ruôp. Tơl mâo leh klei đăo ăt kăn lŏ săng lei mơh, arăng lač brei kơ pô snei: Bi pô săng sdih ya ngă yang mmăt anei guôm hĕ diih snăk sơưn kơh? Amâo lŏ pŏk djŏ ală diih, amâo lŏ pŏk djŏ knga diih kơh? Ya diih amâo lŏ ksiêm djŏ bi nik klei Aê Diê blŭ kơh? Ăt diih dôk djă nanao ênoh aguah kơh? Tơl diih amâo lŏ hmư̆ djŏ asăp Aê Diê dôk iêu mthưr lač kơ diih brei lui kmhal kơ klei soh diih. Si ngă diih lač diih đăo mâo klei bi mtlaih leh? Diih lač diih jing leh čô anak Abraham. Tơdah amâo kmhal kơ klei soh ôh, arăng srăng kriă druôm diih, Aê Diê lŏ mbliư̆ klŏ boh tâo sang diih kliă tur, klŏ boh tâo hlăm anôk diih dôk, klŏ boh tâo hlăm lăn diih lŏ mbliư̆ jing čô anak kơ Abraham. Aê Diê amâo ưi ôh kơ ñan Babel, aê diih Nimrôt mdơ̆ng, bi klưh, bi mčah, bi rai joh jih, wăt ƀuôn Sôdôm Gômôrơ, Aê Diê čuh hŏng pui pliêr bi rai jih ƀuôn phung aê diih ngă anăn, knŏng lui brei kơ ƀuôn Niniwê ênuk Yônas, kyuadah diñu hơô klŭng ƀui hbâo ti boh kŏ diñu kmhal kơ klei soh. Bi diih hruê anei ăt msĕ mơh, tơdah diih amâo pral hmăr kmhal kơ klei soh, Aê Diê srăng bi rai diih djăl msĕ si ƀuôn prŏng Babel, ƀuôn Sôdôm Gômôrơ, brei klei ruă tưp, bi knap, bi mdjiê lu mnuih kơ diih djăl, Ơ phung anak Êđê, ăt msĕ si Aê Diê tuôm ngă leh kơ phung aê diih đưm dih mơh. Tinei kâo lŏ brei diih thâo, đăm ôh diih lač, diih đăo, diih mâo klei bi mtlaih leh. Diih ngă ƀaptem, diih lač diih mâo klei mtlaih leh. Diih dlăng hlăm hră klei Aê Diê blŭ, diih lač diih mâo klei bi mtlaih leh. Ka ôh, tui si kâo ƀuh, phung diih dôk ngă ară anei ti anăp Aê Diê, Aê Diê dôk ăl bi êmut kheh kơ diih hlăm bruă diih ngă. Tơdah Khua Yang iu ki sĭt ƀiă tlaih phung drei, kăn mâo lei mơh 10 kdrêč tuh ih hdơr brei kơ kâo hlăm ƀuôn Sôdôm, Gômôrơ, ƀuôn aê diih đưm dih kơ kâo. Truh tinei tuč leh, bi mni lač jăk kơ Aê Diê tlâo čô yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Haleluya. Bi mni lač jăk kơ jih jang phung ktuê hmư̆ leh video anei. Hruê kăm ti anăp kâo lŏ mtô hdră kơ klei kmhal kơ klei soh, si ngă hdră wah lač čiăng bi djŏ hŏng klei Aê Diê čiăng hlăm kơ grăp čô phung drei wah lač. Lŏ sa bliư̆. Amen. Mbĭt hŏng kâo.